Тазьы аспӧртэм вылдӥсьёсын семинаре пыриськисьёс вамыштӥзы кунян фермае. Паймонэз солы ӧвӧл, вож кунянъёс со вож нуныос выллем, янгышен но кыӵе ке чер пырыны быгатоз. Нырысь-валысь люкаськемъёсты тодматӥзы кунянъёсты возёнэн. Ваньмыз умой, пусйиз Катарина Берг. Татын туала ужан амалъёсты кышкатэк кутоно ни вылэм, пусйиз кунгож сьӧрысь ӧнерчи. Кылсярысь, со кунянъёсты люктанэн но герӟаськемын. Сейчас на рынке уже появились кормушки для группового выпаивания молоком. Они имеют отдельные секции, то есть при использовании этих кормушек вы можете быть уверены, что каждый телёнок получает одинаковое количество молока. Катарина Берг йӧл поттӥсьёсын кема аръёс ӵоже ужа ини. Бадӟым саклык висъяно кунянъёсты сюдонлы но, пусъе со. Уго гуртоос азьын сылӥсь валтӥсь ужпум али — 1 миллион тонна йӧл поттон. Нош со таза кунянэн но юн герӟаськемын. Та верамысьтызы ми нырысь ик кутскысалмы пичи кунян, ну, вордскем бераз кунян вордӥсен сразу, сразу мед юны шедьтоз аслэсьтыз анаезлэсь ӵожызэ. Самой витаминэз солэн аслаз анаезлэн. Вордскем бераз сёто 1-2 час ӵоже. Дышетон площадкалы Пичи Пурга ёросысь «Родина» эштос юнме шорысь быръемын ӧй вал. 2008-тӥ арысен со ӟеч выжыысь пудо уськытонъя племрепродуктор лыдъяське. Туэ 9 толэзьёс ӵоже 500-лэсь ятыр кунянъёссы вордскемын. Но дышетскыны вань на марлы, веразы эштосысь пудо утисьёс. Али со басьтэм тодон-валанъёсты пудо вордӥсьёс доры вуттоно. Соку ужез эшшо но ӟечгес радъяны луоно. Валентина Русаева, «Иворъёс».